Le Lalpan ropuina chang raw se. Amen. Lalpa ropui ber raw se. Amen. Amen. Pathian thu kan chhiar anga chuanin, kan lo thu dawn nia, kan thu rei tawh bawk a. Chuvangin Pathian thu kan chhiar chhung chu khawngaihin i lo ding vek ang u. Kan thupui kan sawi ta amaw, kan sawi lo amaw, thupui hi kan han chhiar chhuak phawt ang e. Hebrai bung 8 chang 6. Tunah erawh chuan thuthlung ṭha lehzual palai a nih ang zia zelin rawngbawl hna ṭha zawk a lo chang ta. Chu thuthlung chu thutiam ṭha zawk chunga te siam a ni. Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se, thlun nawn ngai lo tur. Lalpan a thu thianghlim kan zavai ta malsawm raw se. Amen. A more excellent ministry tih a nia. Le, i lo thu ang u. Zenah hian hmasa berin zanin hun neitu kan secretary ni lai mek chuanin tuna part time ni lova full time a secretary tura district board ina an tlan tlin Pastor L Kapma, headquarter bial pastor ni bawk siin, a hun hlu tak mai zenah hian ka beisei phak miah lo min han pek hi ropui ka ti a, ka lawm hle a ni. Keini unau karah chuan keini ho hi lawmthu sawi thiam lo kan nih avangin, lawmthu sawi aiin vawk intalh te, tichuanin artui lai intalh te hi kan tan chuan thil awlsam zawkah kan ngai a. Zenah hian hetiang a hun tak min han hlan hi ka ngaihtuah a, artui lai min talh niin ka hria a ni. Ka lawm hle a ni tih hi Lal Isua hmingin a chunga lawmthu kan sawi ni sela. Ṭawngṭai turin sawm te pawh ka duh a. Tichuan, thil dang kan tih hmain, khawngaihin, a remchan chuan ti laiah hian lo chho sela, ṭanpuina dingin min han ṭawngṭai sak se. Le Pathien hmaa lo kun ang. Lalpa mi lunginsiettu, en ta vawizan hin kohranhaiin ditsakna ropui tak an mi lo inhlan ni sien la khawm Lalpa ka unau, ka hmangai em em, i ram ka rawng, i rawng ka bawl tlangpui Guwahati, Calcutta le hmun dang dang hai i rawngbawlin lo fe hlakin, rinumna le harsatna tam tak tuoka Lalpa, i ram rawngbawltu an ni leiin vawisun nia kan laia a hung ṭhang theina hin, inditsakna le inchawimawina thilpek iengkhawm kan inpek thei naw leiin Lalpa, a unauhai lai hin, aw, nangma laka a vuina thu khawm ni sien la, annawleh Lalpa, thlarauva lo tlaksam lai ni dam annawleh, aw, ṭhangpui ngai em em a lo um chang ni dam lo um hlak chuonghai khawm chu Lalpa, in hmangaina thu le Lalpa, khawsawtna thu le Lalpa, thil dang dang hai vuivaina thu khawm hril ding hau a ti ti ringna neiin, vawisun hin Lalpa, ka hun hlu tak chu kan kien a nih. Lal Isu, nangman a kha dingin tla hnam naw la, Thlarauvin nangin sungsip la Lalpa, i maicham thienghlim hin Lalpa nangin chawimawi ding chen i kuta kan hlan a nih. Hmun danga Lalpa a rawngbawlna sukhring hlak a, chanchin kan lo ngai hlak a nih. Aw Lalpa, hnung i zui zing ti kan hriet leiin Lalpa, vawisun hin keini khawmin Lalpa kan lo welcome thiem nawh. Lalpa Isu nangman, aw, hi hmunin Thlarauvin nangin sungsip tharin, a rawngbawlna sukhringin, aw Lalpa, ṭawngbau sukhai hmangin, Thlarauva damnawhai nangman mi sukdamin, mi tuomdam pek ding chen Lalpa kan hlan, i ṭhangpuina ngaiin kan hni. Aw Lalpa, iengkim ruok chu ropuina ding lem ni sien la, thienghlim hung tiem langhai malsawma a um theina dingin Lalpa kan ṭawngṭaina mi dawn ding chen, Sandamtu Nazareth Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Amen. Ya. Kan thupui hi a ṭha hle in ka hria. A sawi hmasa ten an sawi ang khanin ṭhen sawm a ni lo va, a sawi pawh a nuam viau turah ka ngai a. Mahsela, Thupui, kan thupui kan theme hi ka bei hman lo va, chuanin ka en hman lo bawk a, ka inzir hman lo va. Chuvangin, kan thei ang angin tawi tein kan thupui hi kan han sawi ve ang a, ṭawngkam hnih khat kan tarlang ang a, a bak chu tunlai ka rilru luah khattu Pathian thu, a remchang chuan chungte chu sawi kan tum ve thung ang a, a ṭha ang e. Tun ṭumah hian kan nupain Aizawlah audit turin kan han chho va. Kan hotuten General Conference chu rawn hmang lo mai langin, mahse, audit turin lo chho la min ti a. Chuan audit turin ka inbuatsaih a. Kan nu hi nikum October thla vel aṭang khanin dam lovin a awm reng a. Christmas te pawh kha min hmanpui thei lo va. Chutianga a dam lo reng a nih avangin eng pawh ni sela, kan la zin dun ngai lo va. Tun ṭum ka zin tur hi mi rawn zui langin, a remchang chuan Nohsa lamah te pawh zan hnih khat kan rawn riak ang a, boruak danglam te pawh rawn hip langin, tichuanin i tan te pawh a ṭha ang e, dam phah nan te pawh i lo hmang mai thei a, tiin kan han insawm a. Ni kua lo chho tur kan nia, ni ria zanah te pawh khan a taksa a la chau hle a, ka ṭhulh mai ang a ti a. Amaherawhchu, ni kua zing kan han tho kha, ka ai la tho hmasa a, a harh em em mai a, a insiam a, tichuan kan lo chho ta kha a ni a. Aizawlah ni hnih kan cham a, kan cham chhung zawngin kan hotuten min lo duhsak em em a. Unaupa Liana te inah kan thleng a, kan thlen tlaiah Unaupa Liana te inah chaw kan ei hram a. A tukah kan General Superintendent-in chaw ei turin in lo chho a ngai ang a ti a. Zingah chaw kan han ei a. Tlai lamah Pu Rinsang kan General Secretary-in kan in lamah ve thung a ti a. Kan in thar te pawh min hmuhpui a ni ang chu a ti a. Tlaiah chaw kan va ei a. A tuk zingah kan General Sunday School Director Reverend Laichhingpuia ten duhsak takin min sawm a, kan ei a, tlai lamah unaupa Mapuia, Pastor Mapuia, Mualpui Pastor-in min sawm bawk a. Tichuan, kan han awm chhung chu nuam kan ti hle mai a, amaherawhchu he lama kan rawn chuan chhoh hnuah District Conference ti laiah hian in nei dawn a ni tih te kan han hria a, kan phur thar leh a, tichuanin Aizawl a awm ai chuan rawn chhuk thlak kha kan nghakhlel hle mai a. Ni hnih chhungin ka hna ka zo a, zirtawp niah zing takin Nohsa lam panin kan rawn chhuk thlak, tluang takin kan rawn thleng a, zirtawp ni erawh chu ka rawn inkhawm hman ta lo va, nizan aṭang khan ka rawn inkhawm a, hei kan hun neituin a hun hlu tak mai min han hlan a, zanah hian in zingah ka rawn ding chhuak ta a ni a. Kan district hruaitute chuanin district board member zawng zawng te pawh Lal Isua hmingin lawmthu sawi chungin chibai ka buk nghal a. Tichuanin zana he vawi 57-na Barak District Conference chhimtu tur leh tichuanin hmang tura a hmun tin leh tlang tin aṭanga a rawn kaltute zawng zawng pawh Lal Isua hmingin Kolkata field aiawhin chibai kan buk chu ni rawh se. Chu chu chibai bukna lam lo ni ta sela. Report, Kolkata field rawngbawlna report tawite in zingah hian a han tarlan ve ka duh a. Kolkata hian kan hriat tawh angin, 1995 July thla ka lut thla a. Chutih lai chuan, tlangval tleirawl hmelṭha tak leh Zenthil var hmel kha ka la pu a. Tunah chuan hei kum 25 kan awm tawh a, kan thal tawh a, kan hmel te pawh chutiang hmel te chu kan pu zo tawh lo va. Kan chhuk thlak tir chuan, Davida ang mai hmelṭha ka ni a. Mahse, vai zingah ramthim field-ah nasa taka rawng kan bawl avangin, a thau te pawh kan lo thauin kan hmel te pawh a lo chhe zo ta niin ka hria a ni. Pawh ni sela, kuanga lut thlain vawi thleng hian unau Bengaluru ho zinga kal tak a, hmelhriat lo kara rawngbawl ding khan an awm ve a, a lut thlak tir chuan member pathum chiah kan nei a ni. Kan nu nena tuma inkhawmpui tur nei lova, Pathianni hi kan inkhawm hi a tam mai. Mittui nen, tichuanin ṭawngṭaina nen nasa takin kan bei ṭhin a ni. Chuanin tilaia district lama kan nu leh kan pa ten nasa takin thinlung leh ngaihtuahna nen min rawn ṭawngṭaipuina leh min rawn dilpui ṭhin te kha a thlawnin a awm lo va, Lalpan a hre reng a, chungte chu tihhlawhtlingin a awm a, a rah chhuah hmuh turin a awm bawk a. Tunah hian kohhran paruk kan nei a, hmun rukah kan nei a. Tichuanin thawktu hi paruk kan ni a, keimah nen. Tichuan member hi 400 chuang kan awm tawh a. Tichuan nikum lockdown, coronavirus, COVID-19 avanga kan lockdown lai mek pawh khan Pathianni tin inkhawmna tichuan online-in buatsaih a ni a, mi pathum, panga te, 10 te a changin min rawn pui a, biak inah te chuan online-in Pathian thu ka sawi char char a. Chumi ka Pathian thu sawi atanga lo ngaihthlak atanga Hindu engemaw zat, tun tuma lockdown a zawh hunah baptisma rawn chang thar a kan kohhrana rawn lut ta te pawh an awm ve a ni. Chuan nikum chhung khan lockdown chhungin kohhran kan ṭhang hle mai a. September thla aṭang khan inkhawm kan han ṭan a. Tichuan Christmas a rawn ni a, kan biak inah kan leng ta lo a ni. Nikum chhung khan mi 20 chuang zet mi thar Hindu leh kohhran dang aṭangin ram kan la ve a ni chu. Lockdown inṭan hma chiah khan Ganga Sagar Island thliarkar pakhatah khumi Bay of Bengal leh Ganges lui infinna ah chiah khuanin thliarkar pakhat kilometer 30 a zau thliarkar hi a awm ve a, chu chu Ganga Sagar an ti a. Chuta ṭang chuanin kohna ka dawng ve a. Tichuan a tirah chuan keimahin ka kal a, a hnuah kan kohhran upa ho te hruaiin vawi hnih kan va kal a. Chumi hnuah November ni 6-ah hianin USA Louisiana District-a an Missions Director Reverend Eddie A. Tilley a rawn kal a, chu chu ka hruai a, kan va kal ta a. Tichuanin Revival Crusade te kan nei a, chumi kan inkhawmna atang chuan mi 39 zetin Lal Isua hmingin baptisma an chan ta a ni chu. Tun January khan kan va kal leh lockdown-in min dan tak avangin va thlawh an remchang ta lo va. Chumi kan inthlawh loh, kan inpawh loh karah chuan coronavirus a lo awm ta a, Amphan a lo awm ta a, tichuanin nasa takin harsatna an tawk a. Chuan January ni 15 ni ta in ka hria, kan va kal a, chutah chuan blanket 50 kan va sem a. Tichuan baptisma chang thar tur panga an lo awm a, amaherawhchu lehlam kan nih avangin kan inchantir hman ta lo va, remchang hmasa berah chutah chuan mi thar pangain baptisma an chang leh dawn a ni. Chuan Medinipur district pakhat khutah tuifinriat kamah tho, Medinipur district a lo awm ve a, chutah chuan rawngbawltu pakhat kan dah a, Sujit Singha, CBC atanga zir chhuak a ni a. Ama rawngbawlna atang chuan nikum lockdown ṭan hma chiah, vawiin angah hian baptisma inchantir ila, a tukah lockdown inṭan nghal a. Chuanin Trinitarian pastor pakhatin thuthlung a hmu a, tichuanin baptisma kan inchantir a. Ama chhungte kohhran pathum a nei sa a, chumi kohhran pathum te pawh chu baptisma chang tur an ni, amaherawhchu kan inthlawh thei ta lo va. Ni 16 naktuk tuk leh khi chutah chuanin program ka nei a, mi 30 chuong zet baptisma chang tur an awm a, amaherawhchu ka kal thei dawn ta lo a ni. Kar hmasa khan anmahni zinga kan member pakhatin min boralsan avangin tunah rih chuan a rem lovang an ti a, remchang hmasa berah chutah chuan mi 30 leh tih zetin Lal Isua hming baptisma an chang leh dawn a. Chutiang chuan kan rawngbawlna Lalpan kan hma hruaiin a hma kan sawn zel a. Tichuan Batanagar-ah khuanin, Batanagar hi ka awmna local a ni a, mi 120 chuong kan lawi a, khutah khuan. Tunah hian building hlui deuh mai, Khathali leh building hlui kan lei a, nuai 22-in. Chutah chuan General Headquarter aṭangin biakin thar, building thar sak sak turin kan ngen a, amaherawhchu North East India kan thachaknain a la tlin loh avangin, USA lama kan ṭhian ṭhate ṭanpui turin kut ka dawh a, chutah chuan Texas State-a kohhran pakhat, Reverend Ken Galli-a an tih chuanin ama kohhran chuan chu building chu Batanagar kohhran building chhawng thum awmin, a ground floor, pastor quarter tur first floor-ah biakin, tichuan a chung ber Bible sikul leh mikhual room atan tiin ruahmanna kan siam a, dollar 5000, India sumah chuanin nuai 37 dawn min rawn ṭanpui dawn a, engemaw zat an rawn thawn chho tawh a, tichuan paper work tlem kan la nei a, chungte chu kan tih zawh hunah chuan khumi building hlui khu kan ṭhiat anga, building thar kan sa dawn a, kan sak zawh hunah chuan Barak District, District Board te pawh la rawn nei ula a ṭha ang. Building thar hmu pahin. Chuanin Barak District PYD te pawh zaithiam tak tak te in lo awm tawh a. Kan tih ve lai chuan han ti ve kha na ve a. Hollow guitar kan pu chhuak a, a rem leh rem lovin kan ti ve ṭhin kha nia, tunah chuan sound check nen mawi tak takin in han sa, in han zai a. Ka lung te pawh in ti leng ve rum rum a ni. Tun ṭumah hianin ka zai ve dawn a hmun chu le ka ti a, amaherawhchu in thiam hlawm em avangin ka zai lo mai thei a ni. Chu chu district PYD te pawh kha ni kum hnih hma lam khan lockdown inṭan hma khan kan field conference Lunglei District PYD in min rawn hmanpui tawh a. Tichuanin General Choir min rawn hmanpui tawh bawk a. Chutiang chuanin an rawn kal a, min rawn hmanpui a. Kohhran ho te pawn kan hlawkpui a, a rawn kal a te pawh kha an hlawk em em mai a ni. Chuvangin District, Barak District PYD te pawh hianin khuti laiah khuan a conference zawng a nih loh pawn Christmas te min rawn hmanpui ta ula. Tichuan district dang te chuanin general lam te pawn Christmas min rawn hmanpui ṭhin a. Tichuan an han zai a, Christmas hla te min sakpui a. Tichuan an lo kal huna an sak ve tur khulam vai hla te ka thawn chho va. A tluk nen engkim nen an lo zir a, chungte chu an lo kal huna an sa a, kohhran ho te an lawm thei em em mai a. Chu ringawt chuan an rinna a sawt nghe a ni. Chu chu a pawimawh em em, rawngbawl kawngah chuan chungte chu a pawimawh em em a ni. Chuvangin mi ten an thei chuan Barak District pawh hian engvangin nge kan thei lo ang? Ke pahnih kan nei a, kut pahnih kan nei a, mit kan nei a, a engkim a kim thlap in kan nei bawk si a. Chuvangin Barak District PYD ten in thei ang ti ru. A va ri lo ve, in thei lo vang maw? In thei ang maw? Aw, kan thei ang an ti. Chuvangin, aw, an la rawn kal ngei turah pawh ka ngai. Chu chu thil ṭha incho te hi chu a ṭha a, thil ṭha lo va incho erawh hi chu ṭha lo. Chu chu inchona dik taka kan cho cheu nih kha, Barak District PYD te. Chuvangin remchang in la rawn ruat anga, in la rawn en ang a, in la rawn kal ngei turah pawh ngai ta ila. Tichuanin, Barak District board member ho te pawh kal, in lo kal chuan, a thlawnin in thleng ang a, tichuan a thlawnin in ei bawk ang a, in kal man erawh chu kan tum sak lo ang cheu. Chuan in lo kal chuan, Calcutta City in leng dawn a. Tichuan in hmuh phak lo, mawi tak tak building te, park-ah te, tichuanin, khawi khawiah maw kan hruai dawn cheu a ni. Tichuan, Calcutta Field kohhran ho te, kan hmel ṭhat zia te, tichuanin kan zaithiam zia te pawh min rawn hmuhpui ang a, district in let chho hunah chung te chu in promote thei dawn a ni tih kha, kan han insawmna ni selangin, a ṭha awm e. Chu chu kan rawngbawlna a ni a, Gangasagar piah lamah hianin, Malda-ah hian kohhran khumi Kolkata Field bakah khuan Odisha-ah te, tichuanin survey turin kan general hotuten min tir a, Odisha field khu, Pathian khawngaihna zarah a field zawng chhuaktu leh a field dintu khu, Pathianin, Pathian leh kan hotute zarah keimah ka ni a, tunah hian Odisha field kan lo nei ta a. Tichuan Bihar field pawh tunah hianin, field zawng zawngah chuan a chak ber leh, tichuanin ṭhang chak ber an ni a. Kum thum hmalam khanin Kolkata field-in kan lo lawm lut a ni. An rawn kal a, Kolkata field-a kan conference-na, kan field conference-a kan lo lawm lut a. Tichuanin kan General Missions Director te nen kan zu kal a, chumi hnua Bihar field khu din a ni a. Chuanin tun hma kan Missions Director, Reverend Zalawma maw? Zalawma nen khanin Lakshadweep thliarkarah pawh survey turin kan kal tawh a. Kar khat erawh, tuifinriat tui chunga han khawsak chu a hrehawm hle mai, kan lung hi a leng a ni. Khawmual hmu chak hian kan hawi, kan hawi mai. Chutah chuan survey turin kan kal a, amaherawhchu kan hlawhtling ta lo va, khuti laia senso a tam em avangin kohhran kan din thei ta lo a ni. Chu te chu kan sawi chhanna chu, keini tehlul heti laia chhuak ve mai, kan general hotuten khuti laia survey tura, anmahni hruaitu tura min han rin ngam te, chuanin min han duhsak te, in mi ṭawngṭaipui vang a ni tih kha ka sawi duh a. Chuvangin, Cachar kan nih lai aṭang emaw, Barak kan nih hnuah pawh hianin, kan hotute, kan general hotute thlengin min hmu hniam lo va, min ngaisang ve tho, mite tluka min en tho a ni tih kha, kan sawi chhuak duh chhan chu chu a ni e. Malda hi ka enkawlna hnuaiah tunah hian a awm a, member 500 chuang hret an awm ve a. Thawktu hi 25 an ni a. Tunah pawh hian an ministry license tunah hian 25 ka ak ran mai a. Chu chu ka thlen thlak hnua remchang hmasa berah Malda a sawvin, kan rawngbawltute hnenah an license hi ka han pe dawn a. He Malda bial hi, field hi, min hmuh chhuah tir dan hi kan sawi lawk ang a, tawi tein a rei ta hle mai, hei dar 9 a ni dawn. Mahse, kan inthlahrung lo mai ang a, tichuan, hun kan rel lo bawk ang a, kan sawi ṭeuh mai ang. Report kan pe chauh a la ni. Pathian thu kan la sawi lo a nia. Chutiang chuan lo inring ula a ṭha ang e. Chuan, in nin hunah kan ding leh mai dawn nia, second hnih khat chu. Malda hi ka hre ngai lo va. Ni khat chu Pathian ni tu hetia Pathian thu ka sawi lai hi, ka phone hi a rawn ri a. Kan en a, a number kha ka hre si lo va, hmel hriat lo. Tichuan number hriat lo a nih avangin, ka dah leh mai a. Vawi thum a rawn ti nawn, vawi thum hnuah khan ka ning lutuk a, ka switch off ka dah hmak. Khami telephone ka dawn hma khanin ka dawn dan tur te thil engkim, mihriemte ti dan taka inlarna takin ka lo hmu vek a ni chu. Khatiang mobile phone ka dawn hma khanin ka mumangah hian Pathianin ti hian min lo hmuh tir a. Telephone hi USA aṭangin ka lo dawng a, kan la a, kan lo inbia a, kan inbe zo kha. Mahse, kan thusawi kha, kan conversation kha ka hre zui leh ta lo a ni. Chutah chuan kan General Superintendent kal chhuak ta Reverend P Chunga kha USA a awm lai tak a nia. Tuna Batanagar kan biakin hmun leh biakin kan la nei hma a nia. I kal si a, kan sanghote hnenah Batanagar kohhran hmun pawimawh zia hi i rawn sawi ang a, ka ti a, thlalak engemaw zat ka ken tir bawk a. Ka rin dan chuan, Pu Chungan tu emaw donor a zu hmu a, chu mite chuan min rawn phone a, kan biakin tur hi min sak sak dawn a ni te ka ti vel a. Keimah ngaihdanah chuan inhawk deuhin ka sawi vel a ni chu kohhran hote hnenah pawh, nizanah hetiang hian mumang ka nei a, mak khawp mai, ka mumang hi a dik thei nia te ka ti a. Mahse, inkhawm banah khanin kan switch on leh kha, Malda aṭang khanin telephone ka lo dawng kha a nia. Pastor pakhat hian min rawn phone a, Alok Doloi-a hianin. Pastor Biaka i ni em a ti a, ni e ka ti a. Hei Malda aṭangin ka rawn phone che a, naktukah revival kan nei dawn a, chutah chuan speaker turin kan ti che, a rawn ti. Mak khawp mai. Engtin nge ka number hi in hmu a in hriat a ka ti a, USA lam aṭanga kan ṭhian ten min rawn pe a, i number hi. Lo be ru, speaker turin lo sawm ru, min ti a, kan rawn sawm che. Engtikah maw in nei dawn a ka ti, naktukah. Chuanin engtin nge ka lo kal ang ka ti a, zing dar 6-ah train pakhat a awm a, chumi train-ah chuan i lo kal chuan Malda town chu dar 6 bawr velah i rawn thleng ang a. Chutah chuan motor-in ka lo hmuak ang, chuta tang chuanin bus-in i rawn kal ang a, dar 1 vel. Chumi hmunah chuanin motor-in ka lo hmuak ang che a, kan conference-na hmun tur chu zan dar 7 dar 8 velah kan thleng ang. Amaherawhchu naktuk an ṭan hun a nia. Ama mai. Naktuka conference nei tur chu, revival conference nei tur chu, engati nge a hma pawn min sawm lo va ka ti a. Amaherawhchu USA lam aṭanga an ṭhiante, nichina Kenderli kan biakin min rawn saktu tur ka tih te kha an nia. Damlohna vangin an kal thei lo kha lo nia. Chuvangin chawp leh chilin ka number kha an lo pe a, min lo ko kha lo ni reng mai a. Tichuan, ka inngaihtuah dawn nia ka ti, ka ngaihsak lo reng reng Malda lam kal kha. Inkhel ka thiam vak lo va, tilai Baghar rawngah hian chuan ka inkhel ve nasa ṭhin a. Dawchhura vawi khat football kan han khel a. Ka hnar hi an pet hu a. A kawi nasa khawp mai a, darthlalang ka han en chu ka hnar kha lo kawi nasa, ka tap hlawl mai. Nupui ka hmu zo tawh lo ang a, ve hi ka ti a, ka hnar kha kawi nasa em em mai a. Chutianga inkhel ngaina mi ka nih avang chuanin khami ni zan khan La Liga derby kha ka lo en a. La Liga derby kha ka lo en a. Barcelona leh Real Madrid kha dar 1 leh tih a ri tawh a, ka ṭhu vang mai a, ka chhul na vek tawh. Dar 1 leh a chanve khanin ISD call kha rawn kal ta nih chu. A rawn rik dan kha a danglam ta. A number kan en a, pali chauh. Ehe, hei chu ISD number a nih hi mawle, ka ti a. Kan la, kan hello a, ka hello khan, Pastor Biaka i ni em? Ni e, ka ti. Hei USA aṭangin kan ni a. Malda khan i kal ta em? An ti a. Kal nang, vawiinah telephone ka dawng chauh a, ka ti a. A pawimawh lutuk. Unaupa, han kal ngei ngei rawh chutah chuan. Hei, rawn kal tur kan nia, mahse kan kal thei ta lo va. Chuvangin min han kalsak rawh, an ti ta a ni. Tichuan, ka duh emaw, duh lo emaw, kal kha a ngai ta a nih chu. Dar 1 leh tih a ri tawh a. Inkhel ka en pah khan, almirah kha ka va hawng a, zawi te in thawm nei lo khan ka thawmhnaw te kha ka la chhuak a. Tichuanin, ka nawt ṭan a, istri ka pe a, ka insiam a, ka chhuah hun tur kha dar 6 ka chhuak tur a nih avangin Sealdah aṭangin kan awmna local train kha dar 4 a chhuak a nia, chu chu ka man a ngai a. Tichuan dar 3 leh a chanve velah chuan ka peih fel a, kan nu ka va kai tho va. Thu rawh, thu rawh ka ti a, i la mu nange a ti a, mut chu sawi lo, ka zin dawn. Engatinge i â ta em ni ka ti a, ka mumang kha dik alawm. Engmah sawi tawh lo. Tikhan a rawn tho, thingpui ka lum ang che ti a, thingpui min lum a. Tichuan gate min rawn hawn sak a. In hnuaiah ka chhuk chiah kha kawngpuiah khanin rickshaw pakhat, rickshaw ruak lo ding a nih chu. A la thim zing dar 4 a. Rickshaw i kal dawn em ka ti a, ka nghak che lawm a ti. A va han mak em. Tichuan rickshaw ka chuang a, ka kal ta a, station ka va thleng a, local station. Malgari rawn tlan lai a nih avangin ka kal mai thei lo va. Tichuan malgari a tlan liam chiah kha pakhat, morning walk lo titu pakhat, hapa pakhat khan, Sealdah i pan dawn em ni ti, ni e ka ti, train a ding reng tawh, kal ka ti. Ka tlan phei a, ka lawn chiah train a kal nghal. Ticket pawh ka la hman. Ka kal ta a, Sealdah pan chung kha ka ṭawngṭai, Lalpa hei, ticket pawh ka nei lo, confirm ticket pawh ka nei lo. Tichuan reservation pawh ka nei lo. Ka chhuak ve tak mai a ni, nangin min hruai ang che ka ti a. Sealdah ka va thlen khan, counter-ah khan ka va kal a. Enge ni, ticket a hmuh theih em? Current reservation a hmuh theih em ka ti a. Line-ah khan ding la, hei kan hawng dawn a, a awm chuan i chang a, a awm lo chuan a awm lo ni mai a ti a. Ka ding ta a ni. Ka ding a, an rawn hawng chiah kha hmasa berah ka ding bawk a. Chuanin ka form fill up kha kan pe a. Seat number 24, confirm ticket min rawn pe a ni chu. Ka van lawm tak em. Chuan Lalpa hi intum chawp zel hi a lo ni a. Chutah tak zet chuanin ka thinlungah hian he thu hi a rawn lang ta a. Makedonia ramah lo kai la min ti kha. Ka lung kha, kha thu khan a ti leng em em mai. Nilengin train-in ka kal keimahin. Tichuan, kan farnu te zai ka ngaithla a. Kan conference-na hmun tur chu an sawi ang ngei khan zan dar 8-ah kan thleng a. Pandal zaupui mai hemi aia lian hian lo zar a, tichuanin mi 500 chuang an lo pung khawm a ni. Mahse, hun ka hmang hman ta lo va. Chaw min ei tir a, ka riahna hmun tura min hruai nghal a. Bike-in, khami conference-na hmunah kha min riah tir lo va. Kilometer 10 vel a ni ang a. Ka riahna kha conference-na hmun atang khan bike-in min phur a, kan kal. Darkar chanve chu a tling lo vang a, minute 20, 25 chu a tling ang. In pakhat lei in a nia chu chu. Tukverh hi te reuh te a awm a. Chuan kawngkhar a ni ve, a ni leh mai a. Chutah chuanin riak turin min ti a. Ka inbual fai a, dar 12 lo ri a, kan mu dawn a. Ka mut dawn chiah tih khanin ruah kha rawn sur a, thli a rawn thle a. Current a awm ta lo a ni. Torch light ka keng bawk si lo. A thim khawp mai, a ṭha ni mai, ti hian ka mu nghal mai teh ka ti a. Mut zai kan rel ta, kan mu ta ni chu. Kan mu a, ka maimichhing tan tih khan ka veilam ke kha rawn khawihtu khan awm tlat mai a. Ka nu hi ka rim lai pawn kan veng aṭangin an in pawh hi zanah chuan ka kal ngam ngai lo a. Min hruaitu awm lo chuan ka kal ngam ngai lo reng. Chuan ṭhian ka nei lo chuanin nula pawh ka rim ngai lo. Chutiang khawpa dawizep chu ka nia. Ka ding lam ke rawn bual chat mai chu, a heu ka ti. Ka tho rang khawp mai. Eng nge ni ta aw ka ti a, kha ti lai khan hetiang mobile hi lo awm si lo a, mobile te chi kha nia Nokia. Kan ti eng a kan zawng a, engmah hmuh tur awm si lo va. Ka bih chiang khawp mai. Engmah ni lo vang, ka ti a. Kan mu leh a, kan mu dawn, kan mai ni chiang a, vei lam ke rawn khawih leh ta. Chu ta zet chuanin, tu ha, mu chu awm tawh lo. Ka thu vang mai a, ka mit pawh a lian ṭan hle in hria. Tih tur a awm tawh si lo va. Kan ṭawngṭai dawn a, ka maimichhing ngam bawk si lo. Meng chungin ka ṭawngṭai ta. Lalpa mumang ram aṭangin nangin min ko chhuak ka ti chen ka rawn thleng a. Tu nge maw ni le min khawihtu hi le? Thlarau Thianghlim nge Thlarau Sual? Min hriattir rawh ka ti a, ka ṭawngṭai ta a ni. Chuan tih tur awm hek lo. Ka mobile a Lalthansang i zai zawng zawng kha ka play ta, zan khu ka kutah khan ka vuan ran, khawih leh tu awm chuanin a light ka chhi nghal ang tiin ka inring a ti hian ka ngaithla, ka thei lo thak a ni. Chuan khua rawn eng a, dar 5 khanin ka mu ṭan chauh. Mahse, ruah sur avangin inkhawm khan ṭan tlai ve hrim hrim a, dar 10-ah kha min rawn hruai chauh a. Chuan dar 10-ah bike-in min rawn hruai leh a, inkhawm kanna kan han nei a, thusawi turin min sawm a, stage-ah kan lawn chho a, Pathian thu kan sawi ta. Kan sawi zo kha, ka rawn chhuk kha, tlangval pakhat kha a rawn tlan phei a, a rawn bawk phek mai a, ka ke pahnih kha vuan a, chibai te min buk a, ka hmu tawh che sin min ti. I khawiah nge min hmu ka ti a, i rawn kal hma aṭang khan ka mumangah ka hmu tawh che. Chuvangin ka rawn bawk a, nizana min khawih pa kha nang hi ni ang a ka ti a. Nangmah vangin ka rawn kawm a, nang hi ni ngei ang, i thlarau a rawn kal a ni ang ka ti a. Ka lawm bawk si, chutiang mumanga min lo hmu chu ka ti a, ka thin kha ring deuh bawk si a. Mahsela, rawngbawlna ka han nei kal zel a. Chuan ni thum hnuah chuan rawngbawlna ka han ti tawp ta a. Ka thusawi zo chiah kha an hotute kha unaupa Lawm Dalawi te an rawn tlan phei a. Pastor, hei baptisma chang duh an awm tlat mai. I chantir thei em an ti a. Chu chu ka hna lo maw le, eng nge ka chantir thei lo ka ti a. Chuan tuikhuah kan kal ta a, mi paruk vel chauh baptisma chang tur kha, chuan baptisma khur kan han hawng ta, mi 19 zetin baptisma an chang ta a ni. Chu Lalpan ropuina chang rawh se. Chu chu Malda Field Kohhran inṭanna a lo ni ta a ni chu. Chumi ni kan chuanin, kum tin conference kan nei a, kan general hotute thlengin an rawn kal a, chutah chuanin kan han nei ta a. Tichuan, a chawmtute chu USA lam aṭangin chumi kan rawngbawltute chuan an chawm a, amaherawhchu administration-ah chuan North East India hian kan enkawl a, keimahni enkawlna hnuaiah an awm a, license pawh mi 25 zet North East India aṭangin kan provide a ni. Chu chu, rawngbawlna, kan rawngbawlna tlangpui kan han report thei chu ni mai sela a ṭhain ka hria, hun a rei loh nan. Chutianga hun lo kal zel turah pawh, harsatna leh hreawmna rawn kan bawl a, Lalpa ram kan zauh zel theihna turin kohhran kalkhawmtuten nasa taka i mimal ṭawngṭaina pawh min hriat reng turin Lal Isua hming kan han sawm nghal ni selangin. Leh kan thupui hi kan han chhiar chhuak a, a sawi erawh chu, kan sawi vak lo vang a. Tichuanin, heta kan hmuh dan angin thuthlung ṭha leh zual palai a nih ang zia zelin rawngbawl hna ṭha zawk a lo chang ta a ti a. Zenah hianin rawngbawlna ṭha zawk maw? Khawiah maw hospital leh thil engkimah hian kan kal a, eng emaw feedback mi an duh chuanin form in han pe a. Maw? Fill up turin, kan fill up na turah khanin good, very good, excellent tih te a lo inziak a. Keini ho hi excellent ministry tura, minister tura Lal Isuan min thlan chhuah te kan ni tih hi zenah hian kan inhriat a ngai a ni. Amen. Maw, Heti lai hmuna, heti laia kan rawngbawltute, kan pastor te chuan kan district hruaitute, license nei rawngbawltute chauh hi ni lovin, he conference-a rawn kaltute zawng zawng hi excellent ministry nei tura Lal Isuan nang le kei hi rawngbawlna ṭha leh zual nei tura Lalpan a mi ko chhuah te kan ni. Amen. Zena hianin ama thuthlung thar rawngbawltu a min ruat avang hian ka lawm hle a ni kei chu. Chuvangin he thuthlung thar rawngbawltu hi excellent ministry work a ni tih hi ka sawi duh a ni. Rawngbawlna ṭha leh zual hemi aia a ṭha hi a awm thei tawh lo reng reng. A chhan chu he thuthlung thar lamah hianin hemi rawngbawlna aia a ṭha leh zual hi a awm thei tawh lo a ni. He kan thuthlung rawngbawlna aṭang hianin vanram kan chhun tlang dawn a ni. Vanram kan thleng dawn a ni. Chuvangin he rawngbawlna hna hi a pawimawh lutuk, a excellent lutuk, a ṭha lutuk. Chuvangin he rawngbawlna hna inhnamhnawihtu apiang chu mi vannei kan ni tih hi zena hianin kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Chuvangin nang leh kei hetiang rawngbawlna ṭha zawk excellent ministry nei thei tura ko te kan nih vang hianin kan va han vannei em tih hi kan hriat nawn fo a ngai niin ka hria. Chuan enge a excellent-na kan tih chuanin, hun hmasa, thuhriltu hmasa ten an sawi tawh ang khan, heta thuthlung hlui hun aṭang khanin Mosia aṭangin Pathianin thuthlung a rawn pe chho zel a, chu chu ti rawh u, chu chu ti rawh u, chu chu ti rawh u a rawn ti a, an tih tur te, an mawhphurhna te, an tih tur ang zia te a rawn hmuh tirin a rawn hrilhin, tichuan commandment a rawn pe zel a, covenant thar a rawn siam sak zel a, thuthlung thar a rawn siam sak zel a. Mahse langin tuna, tun huna kan rawngbawlna hna erawh chu chhandama kan awmna tur a ni. Lal Isua hnen kan thlenna tur a ni. Lal Isua nena kan intawhna tur a ni. Lal Isua nena kan intawh theihna tura rawngbawlna hna a ni. Chu chu a pawimawh em em mai a ni. Chuvangin Amosa bung 4 chang 12 kan chhiar chuanin, chuvangin aw Israel, i chunga hetiang hian ka ti ang, i chunga hetiang hian ka ti ang, aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh, a ti a ni. Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh, tih hi zela hian a pawimawh hle in ka hria a. Zela lai hmuna conference hmang tura rawn kaltute pawh hi kan Pathian tawk tur hian kan inpeih em tih hi kan inzawh a pawimawh hle in ka hria. Rawngbawltute pawh heti lai hmuna conference kan hmang a, kan hlimin kan lawm a, kan lam a, thil engkim kan ti ro te kan inrel sak a, kan rel bawk a, kan hmasawnna tur te ngaihtuahin resolution te kan pass zung zung a, amaherawhchu Lal Isua kan Pathian kan tawk loh chuan, ringtute zawng zawng zinga mi vanduai ber kan ni ang. Aw Israel, Pathian tawk turin inpeih rawh tih hi zela hian ka sawi duh a ni. Thuhriltu bung 9 chang 12-ah chuanin, mihringin ama hun a hre si lo va, sangha len hlauhawma a man leh sava thanga a awk ang maiin mihring fate pawh an chungah a lo thleng khutin hun ṭha lovah an awk ṭhin a ni, a ti. Nikum khan kan kum ṭan dan kha eng nge ni kha? CAA leh chuanin, eng nge kan tih kha? NRC ni lawm ni. NRC leh CAA khan a bul kan han ṭan a, Assam phei chu, Assam state phei chu kan buai hle a ni kha. Maw, thil dang kan ngaihtuah thei lo. Mahse khatianga NRC vel kan buaipui lai khan ngawi rengin coronavirus kha kan zingah khan a rawn lur reng kha lo ni a. Kan han hriat chhuah phei chuanin a hlauhawm tawh lutuk. Lockdown a rawn ni a, lockdown tih te kan lo ri ngai lo maw. Chuanin COVID-19 a ni a. Mask te kan vuah, sanitize te kan ti a. Tikhan eng emaw ni, Social distance te kan ti a. Mihring te, keimahni leh keimahni social distance ti ai chuanin, Setana leh a thil tih theihna sual nen hianin distance siam thei ila chuan a ṭha ber ang tih te ka ngaihtuah kei chuanin. Maw, kan mihringpui te, kan kohhranpui te, kan rinpui te nena social distance kan tih ai chuanin sual nen hianin distance ta ila chuanin a ṭha fe ang chu. Zenah hian. Engpawh ni sela chung lam chu hawiin ka sawi duh lo va, ka sawi dawn lo va. Chuanin khatiang boruak kha kan han tawng chho ta a. Coronavirus vang lai tak tak chuan e, ngaihtuahna hi a kal thui duh khawp mai. TV-ah te, chanchinbuah te kan han hmu a. Coronavirus avangin an thi a, an chhungte an hmu chak em em a, an ruang te, an chhungte ruang an kil duh lai hmu pawh hmu pha lovin, damdawi in aṭangin an rawn nawr chhuak a, ral aṭangin an hmuh tir a, an nawr liam a, an hal a. Engmah hmuh tur an nei lo. Kei hi aw, Calcutta hian coronavirus avang ka thih chuan ka chhungte lah heti mai hi an ni a. Ningpu lama ka chhungte lah chuan mi hmu phal dawn si lo a. Ngaihtuah chuanin rilru hi a kal thui duh khawp mai. Mahsela, khatiang harsatna hripui leng karah pawh Lal Isuan min veng a, vawiinah hian nang leh kei hi he conference hmang thei tura kan nunna te min zuahsak hi a van ropui tehlul em. Amen. Chuvangin Lal Isua kan Pathian tawk tur hian kan inbuatsaih thar hi a ngai hlein ka hria a ni. Luka bung 21-ah chuanin hnam hrang leh hnam hrang an indo vang a, ram hrang leh ram hrang an indo vang a. Tichuanin lir te a nghing ang a, ṭam te a la ang a, ṭam te a tla ang a, a ti a. Tichuan hri te a leng bawk ang, a ti. Khatiang zawng zawng kha khawvelah hian a thleng zo ta. Kan hmu a, kan mit ngeiin kan hmu a, kan bengin kan hria a, practical-in kan tawng a, tichuanin kan face a, a experience pawl chu kan lo ni ta. Tih hi vawiinah hian kan hriat nawn hi a pawimawh hle a. Chuvangin kan Lal Isua hi a lo kalna tur hi a hnai tawh takzet a ni. Mihring ten muang angin ngai mah ila a thutiamah chuan a muang lo. A rawn kal dawn tih hi kan hriat a ngai. A lo kal hunah chuan amah tawk turin kan inpeih em? I Pathian tawk turin inpeih rawh tih a ni a. Lal Isua tawktu pakhat chanchin kan han sawi ang a. Luka bung 19 kan chhiar chuan kan hria chang lar tak mai a ni. Tunge kha Lal Isua tawktu kha kan hria em? Sawi thei mai kan awm em? Zakai maw? E, kan DS thar em ni? Rawn sawitu kha. E, District Sunday School Director a ni maw? A senior ber bawk a, a bung leh chang a thu te pawh a bai hat tak a ni. Zakaia a ni a. Zakaia khan Lal Isua nena intawk tur khanin inbuatsaihna a nei a tih kan hria. Maw, i chhiar lawk teh ang u khami thu kha. Tawi tein. Luka bung 19 kan en chuan, tin Isua chu Jeriko khuoa a lut a, a sun pel dawn a. Tin ngai teh, mi pakhat a hming Zakai a awm a. Chu mi chu chhiahkhawn hotu a ni a, amah pawh a hausa hle a. Tin Isua chu mi eng ang nge a nih hmuh a tum a, mipui avangin amah lah a tawi si a, a hmu thei lo va. Tichuan a tlan khalh a, a en turin theipui kungah a lawn a, chu mi kawng chu a rawn zawh tur a ni si a. Tin Isua chu chu mi hmun a thlen chuan a dak a, a hnenah, Zakai, lo chhuk rawh. Vawiinah hian inah ka thleng tur a ni, a ti a. Tin hmanhmawh takin a chhuk a, hlim takin amah chu a thleng ta a. Tin, chu chu an hmuin, an hmu veleh an zain Isua hnenah, thleng turin a lut ta saw an ti a, an phun nawi a. Tin, Zakaia chu a ding a, Lalpa hnenah chuan, Ngai teh, Lalpa, ka sum zatve pachhiate hnenah ka pe ang a, tin, tu lakah pawh thil engpawh lo hlep ru ila, a let liin ka rul leh ang, a ti a. Tin, Isuan Zakaia chungthu chu a sawi a, Vawiinah he inah hian chhandamna a lo thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni si a, boralte zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Zakaia hi heta kan hmu angin, Zakaia hi chhiahkhawn hotu a ni a. Chhiahkhawn hotu, tax department-a hotupa ber a ni. Tunlai ṭawng dan takah chuanin IRS kan tih ang chu maw, income tax officer a ni a. Hetah hian engtiang a lo nge ni tih a sawi lo. Commissioner pawh ni mai thei, deputy commissioner pawh ni mai thei, income tax-a a lal a ni. Chuanin Pathian thu min hrilh danin, Pathian thu hian dawt a sawi miah lo va, a sawina chuan hetah hianin a hausa hle a ni tih. A hausa hle a ni Zakaia hi. Pathian thu hian dawt a sawi lo va. Chumi mi hausa, a hausa hle, mi neinung tak mai. Chuanin mi ropui, tax collector chuanin Lal Isua chu eng ang mi nge a ni tih hmu chakin, hmu duhin, hmu tumin hma lo la a ni tih kan hria. Kan mi hmuh duh zawngte hmu tura kan kal chuan Maradona kan venga rawn kal a. E khai, kan buai khawp mai. Helicopter-in rawn thlawk vang vak a, an chhuk tir a. Chumi hmun atang chuanin, bus route neiah hianin darthlalang a hmu tlang thei vekah hianin an rawn chuan tir a, a rawn kal a. Ka fapa la te bawk a, ka pawm a, ka tlan phei a, kan va la a. Nikum a tih khan khami kan thlalak kha newspaper an rawn chhuah ve ni chu. Ka fapa nena kan va en laia thlalak kha ropui khawp mai. Chu chu kan han hmu chak zia ve chu Maradona maw. Football lalpa a nia. Eng ti angin mipui tam mah sela, he lamah kan kal an tam si, kan rawn let, he lamah kan kal let lo tam bawk si a. Tikhanin, mi veranda te khawiah maw a remchang na kan zawng, remchang kan zawng. Kan mi hmuh duh zawng hmu turin Zakaia ang maia patawi ve ka nia, kei pawh ka sei vak chuang lo a. Chuvangin hmuh mai kha a harsa a ni. Thiam ka buai chhuak te ang tia chu ni ila chuanin ka buai vak lo ang chu. A hmu pha tho tura han ngai ila. Ka lo buai khawp mai, amaherawhchu ka tum ruhna vangin ka hmu. Thla pawh ka lakpui. A thih pawh khanin kan thlalak paper a rawn chhuak nghe nghe a ni. Chutiang chu a ni a, Zakaia pawh hian Lal Isua hi eng ang mi nge a ni tih hi a hmu chak ngawih ngawih. A rilru a ngaihtuahna thinlung zawng zawng nen hmuh a beisei, hmuh a tum. Amaherawhchu mipui an tam avangin a hmu thei lo. Pakhatna chuan mipui an tam avangin. Mipui chuanin an lo dang a, a aia sang fe fe an lo awm si a, feet 6 te, feet 7 te, feet 6 te chanve te an lo awm a ni ang chu. Chuan an hmu pha si lo a. Mipui chu a nge kan tih chuan Lal Isua hmel ringtute hian, kohhrante hian hmu chak em em ṭhin mah ila, he khawvel ropuina leh mawina vang hian kan hmu thei fo ṭhin a ni. Lal Isua hi tunge hmu chak lo? Zan inkhawmtute zawng zawng hian kan hmu chak alawm, kan tawk duh alawm. Amaherawhchu he khawvel ropuina leh mawina hian kan hmuh thei lo turin Lal Isua leh kan inkarah hianin dalna ropui tak mai min siamsak ṭhin a ni. Chuvangin kan hmu thei lo fo a ni. Le he khawvel sualna leh he khawvel ropuina vang chauh ni lovin, Zakaia pawh khan ama lamah khanin problem a lo nei ve a. Ama lama problem chu eng nge ni kan tih chuanin, pa tawi deuh mai lo ni a. Maw, mite lo chen lova, a tawi avangin a hmu pha lo a ni. Chutiang bawkin Lal Isua hmel kan hmuhna turah hian, inkhawm te kan kalna turah hian, conference kan va kalna turah te hian, thawhlawm kan pekna turah te hian, keimahni lam atang pawh hian problem a awm thei a ni. Keimahni lam atang pawh hian problem a awm thei a ni. Kan inchhungkhur rorelna avangin emaw, kan rethei luat avangin emaw, kan pachhiat vangin emaw, a nih loh leh eng eng emaw, kan thiamna leh kan finna in a tlin loh vangin emaw, chuanin kan dam lohna, kan natna vang te pawhin inkhawm thei lovin, biak in thleng thei lovin kan awm mai thei. Amaherawhchu, Zakaian mipui avangin a hmu thei lo va, a tawi em avangin a hmu thei lo vangin a bansan mai. A tum ram kha a bansan, a bansan miah lo. Kawng dang a dap zel, chuvang lawm, zawn chuan kawng awm kan ti. Ti ru. Tum chuan, zawn chuan kawng awm. Zakaia pawh hianin mipui avangin Lal Isua hmel hmu thei lo mah se, a tawi avangin Lal Isua hmel hmu thei lo mah se, kawng dang kha a dap ta a ni. Chu kawng dang a dap chu eng nge ni tih kan tih chuan a lo tlan khalh a, a kalna tur awm kawngah khanin a lo va kal a, theipui kungah khan a lawn a ni. A lo va lawn a, khatiang a mi hausa, mi ropui, officer kha. Zaina ka inthuam ang ti hian a inthuam mai thei. Officer ropui tak a ni avangin pheikhawk te pawh a bun a ni mai thei. Coat te pawh a ha a ni mai thei. A theipui kung chu eng chena sang nge na a ni tih lah kan hre si lo. A zar engzahna nge a han thu tih lah kan hre bawk si lo. Amaherawhchu officer chu, keini mah officer kan ni lo, kan dul hi a kiar a. Officer chu sum a ngah bawk si a, hausa bawk si a, a dul te pawh kiar ve awm tak. A tawi bawk si a. Theipui lera lawn pawh chu a hau tak ang ka ngaihtuah maw. Eng ang fanghmir nge lo awm ang, eng ang pangang nge lo awm ang. Pangang hi ka hlau teh a ni kei chu. Pangrem phei chu hlau tak ka ni. Zakaia pawh hian a hlau ve tho ka ring. Amaherawhchu a thut chuang hei le, theipui lera a lawn ve tawp mai maw. A han lawn a, a han thut chhung khan, khami hmun kha, Lal Isua kha a rawn thleng har a nih phei chuan aw. Eng chen nge lo thu ang, a lo nghahna velah khan pangangin lo kai ta se, fanghmirin lo seh ta se, a buai ru ang ka ti a ni. Amen. Mahse, khatiang buaina leh harsatna zawng zawng kha engah mah ngai lo, Lal Isua lo kal hun kha lo nghak thleng a nih chu. Amen. Lalpan ropuina chang rawh se. Harsatna leh hrehawmna hnuaiah pawh hian Lal Isua hmel kan hmuh dawn a, Lal Isua nen kan intawk tur a nih chuan kan nghah pei a ngai a, kan chhel a ngai a, kan tawrh pei a ngai a. Tichuanin, hemi kawngah hian kan hmuh theih loh dawn chuan kawng dang kan dap zel a ngai. Helamah hianin dodaltu kan neih chuan harsatna kan neih, sum leh paiah harsatna kan neih nih chuanin tharumin kan ti mai tur a ni. Tharuma kan theih loh chuanin eng emaw talin kawng kan zawng tur a, Lal Isua hmel kan hmuh theihna tur hian Lal Isua hmel hi damna a ni si a. Maw le. Tichuanin, chutiang taka mi hausa, mi ropui, Zakaia chu a lo awm ta. Lal Isua a va thleng a. Zakaia khan a nih leh engtin nge lo tih? Heta hi Lal Isua ka lo nghak a che, a rei tawh asin. Rawn hawi teh, khawngaih takin i hmel kan hmuh tia. Engtiang hmel pu nge ni a ti em? A ti miah lo. Zakaia khan a au chhin lo reng reng. Lal Isua kha theipui kung a rawn thleng a, amah a dak chho zawk. Maw, Zakaia kha a au lo, Lal Isua kha a dak chho zawk. Zakai, lo chhuk rawh a ti. Vawiinah hian thinlung hrefiahtu Pathian, engtiang nge i zawn a hre vek. I zawn dan a zirin Lal Isuan a ko ang che. Mal a sawm ang che. heta laia dina, Lalpa min ṭanpui rawh, mal min sawm rawh, chu tiang kha tiang min pe rawh, ti ti a ngai lo. Eng nge i mamawh a hria. Maw, i zawn dan a zirin Lal Isua hi au, au, chutianga i ṭawngṭai pawh a ngai lo. Zakai hian a ko chhin lo reng reng. A chhan chu ama hmu chakin a lo tih tawhna zawng zawnga inpekna Lal Isuan a hmaih lo reng reng. A hre vek mai ni. Chuvangin ama Zakai ko leh a ngai lo. A lo thleng khan Zakai lo suk rawh, i inah thleng dawn a ti mai ni. A tina kan en khanin Jeriko khuaah a lut a, a sun pel dawn tih kha kan hria. Maw, Jeriko khuaah hianin program a nei lo reng reng Lal Isua hian. Heta Bible-a inziak danah hian program a nei lo, hmun dangah daih program a nei. Mahsela, zanah hian ka sawi duh chu, Lal Isua program kan thlak danglam thei nang le ti hian. Hallelujah, amen. Chutianga i nun i pek a, i thinlung zawng zawng leh i au a i zawn chuan, zanah hian Lal Isua pawh hi nangma vanga program a thlak danglam thei a ni chu. Vawiinah hian, zanah hian Lal Isua program thlak danglam thei khawp hian kan nun kan pek a, Lal Isua kan zawn erawh chuan Lal Isua hi hnaih te a hmuh turin a awm reng a ni. Kan lungngaih lai, kan dam loh lai, harsatna kan tawh lai pawn i zawn thiam chuan Lal Isua chu hmuh turin a awm reng tih hi ka sawi duh a ni. Chuvangin Zakaia khan Lal Isua program kha a thlak ve tawp mai ni chu. A va ropui teh em, Lalpan ropuina chang rawh se. Lal Isua rawng kan bawlna kawngah hian thuthlung ṭha zawka rawngbawltute kan nihnaah hian Lal Isua program thlak danglam thei khawp hial a, a rawngbawltute kan lo ni a, a nungzuitute kan lo ni a, ama ringtute kan lo ni theihna tur hian, zanah hian kan thinlung kan ngaihtuahna rilru te Lalpa kan han pawimawh a ni. Tichuan, a lo chhuk ta a, ka ngaihtuah alawm. Lo chhuk rawh, Lal Isuain lo chhuk rawh a tih khan a van lawm dawn em ka ti. A lawm lutuk kha a rawn zuang thla ta nge ni a? A nih leh engtin nge a lo chhuk? A kekawr te pawh tet nuai mai lo ang maw? Tih te ka ngaihtuah a. Engpawh ni sela, rang takin a rawn chhuk chu a ni ngei ang. I inah ka thleng dawn a ni, an ti ta. Zanah hian Lal Isua kan inah rawn thleng ta sela, a va lawm dawn em. Mi thil ti thei a kan ngaih te, mi ropui te, amaw mipui aia tlem a sang zawk a kan ngaih te, kan inah chaw an rawn ei a. A thingpui tawh an rawn in a, an rawn thleng duh ringawt kan lawm em em kha a ni ṭhin a. Lal Isua Zakai ina thleng tur chu Zakai a va lawm dawn em. Zanah hian Zakai inah chauh ni lovin, i inah nen ka inah nen hian Lal Isua hi a thleng thei. Kan mikhual reng thei a ni tih hi ka sawi duh a ni. Lal Isua mikhual inchhungah chuan le harsatna awm ngai lo. Lungngaihna awm ngai lo, ṭahna awm ngai lo. Amen. Chutah chuan thlamuanna leh hlimna leh lawmna in a khat ṭhin chu inchhung chu. Chuvangin i inchhungah zanah hian nang leh kei heti lai hmuna rawngbawltu inti te leh he conference hmang tura rawngbawltu te inchhungah hian Lal Isua hi a thleng ngai tawh em? I inchhungah leh ka inchhungah hian zanah hian chhandamna hi a thleng dik tak tak em tih hi kan inennawn fo hi a pawimawhin ka hria a ni. Kan inchhungah te hian, kan nunah te hian Lal Isua a lo la awm ngai lo a nih chuan, inchhungkuaa chhandamna la thleng lo a nih chuan, engvanga thleng lo nge tih kan inngaihtuah rawh. He conference aṭanga kan let leh hunah kan inchhung tan, keimahni theuhah hian Lal Isua a lo awm a, i inchhungah, i family-ah chhandamna lo thlen theihna turin, i rilru ngaihtuahna kha Lal Isua lamah pe langin, Lal Isua tawk turin inpeih ang che. Amen. Tichuan, Zakaia pian thar dan hi ka ngaihtuah ṭhin a, a ropui hle in ka hria. Zakaia lo piang thar ta, a pian thar hnuah chuan ti hian a ti. Zakaia chu a ding a, Lalpa hnenah chuan, "Ngai teh Lalpa, ka sum zat ve pachhiate hnenah ka pe ang." Maw? Tichuan, mi tu pawh lo hlep ru a, Engemaw dik lo taka ka lo la ni chuan a lem liin ka rul a. 50% mi rethei hnenah a pe ang, 40% a leiba te rul ang a, engzat nge lo awm ang? Ama chan chu a tlem ta hle mai, a piangthar chiang a nia. Zakaia hi khatiang piangtharna kha lo Lal Isuan a duh chu. Kan rilru, kan taksa, kan ngaihtuahna hi keimahni a awm hi kan indah zero phawt a ngai. Chu chu piangtharna dik tak a ni. Chutianga kan indah zero lo chuanin engemaw ah kan la inngai a, kan la inngai ropui a. Thil ti thei tak leh engemaw sum leh pai hausa tak chuanin kan neih leh kan hausakna tuai a, Pathian rawngbawlna aia mahni tana kan la indah fo a ni chuan piangtharna dik lo a la ni. Zakaia piangtharna hi kan la pha lo, kan la tluk lo tihna a nia. Khatiang zet a Zakaia a rawn piangthar Lal Isua hnena a inpuan hnu chuan engtin nge tih tak Lal Isuan Zakaia chung thu a sawi ta. He inah hian, vawiinah hian chhandamna a thleng ta, Lalpan ropuina chang rawh se. Amen. Aw piangthar dik takin nang leh kei pawh hi piangthar ang. Kan inchhungah, kan family-ah chhandamna thlen theihna tur khawp hialin i piangthar ang u, piangtharna dikin i piangthar ang u tih hi acting i nei lo ang u, acting i nei lo ang u tih hi. Zenah hianin ka insawm duh hle a ni. Chuvangin, keimahni thawah chhandamna a lo thlen a, Lal Isua program te kan thlak danglam a. Tichuan, mahnia theuh Lal Isua ropuina kan lo chan theihna turin, nang leh kei pawh hian engtiangin harsatna kan hmazawn a lo awm mah se, chutiang harsatna chu bansanin, lehlama kawng kan ta pang a, chumi kawngah chuanin keimahni a harsatna rawn awm, a rawn a lo awm chuanin, kawng dang kan dap leh a, kan zawng ang a, Lal Isua nena intawk tur hianin, zenah hianin, kan inpeih a ngai a ni. Aw Israel, i Pathian tawk turin insiam rawh, inpeih rawh, a ti. Zenah hian nang leh kei hi Lal Isua kan Pathian tawk turin i inpeih em? Zenah hian nang leh kei hian Lal Isua hi zenah maw, naktuka maw, nakipa maw rawn kal ta thut mai sela, kan tawk thei ang em? Lal Isua hi kan thleng zo ang em tih hi kan in en chian hi a pawimawh hle. Chuvangin aw unaute u, kan nun hi in en chian ang u. Lal Isua tawk turin zenah hian i inpeih ang u. Lalpan a thu kan zava ta malsawm rawh se. Amen. Amen.